Cov tom no ces yog peb kev tuaj ntag na. Peb zoo pag tid. Ntawm no ces muaj ob tug me nyuam hluas nkauj tab tom zoo nkauj tag nrho plhu liab ploog txog tom no na. Ntawm no ces nyob zoo ob tug muam, neb ob lub npe hu li cas? Koj hu Has. Xeem dab tsi? Qhia zoo zoo mas los. Nyob zoo, kuv lub npe hu Has Xim Xyooj, kuv nyob lub zos Dej Hwb Lov, kuv tuaj sim Thụy Điển Trung Thu. Ua li ntawd los? Es koj tus Face hu li cas? Kuv tus Face hu Khauv Vev Num Kawg no. Khauv Vev Num Kawg no los? Zoo siab na, muaj ib txhia phooj ywg lawv xav paub xav pom los lawv ho tuaj nrhiav tau na los. Es li tus tom qab no ne, nws npe hu li cas? Qhia tuaj mas los. Hu Has Xeem Yaj. Has Xeem Yaj, luag ntxhi tig tuaj tom no saib. Koj tus Facebook hu li cas? Mob siab vim koj. Mob siab vim koj, ua mob siab vim koj puas yog vim kuv na? Tso dag xwb na, txhob tu siab txhob xav li cas na los. Tso dag kom lom zem xwb yog. Peb yuav mus noog tus tom no seb. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Tsis paub. Qhia mas los. Los koj twb muaj nyuam loj qab lawm los? Tus no mas haib tshaj plaws thiab, peb noog saib nws lub npe hu li cas. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Ua Ntxhee xeem dab tsi os los? Xeem Thoj los? Koj puas muaj Facebook? Koj tus Facebook hu li cas? Leej Ku Bi los? Zoo siab tau paub na los. Ntawm no ces yog ib qhov chaw uas dej tsaws tsag zoo nkauj tshaj plaws na, thiab qhov no yog qhov siab tshaj plaws. Raws li nej pom no ces roob hav los nws kuj zoo nkauj tshaj plaws na, siab tshaj plaws. Ntawm no nws yog ib tug dej uas tob tshaj plaws na, tob tshaj plaws thiab zaj tsua tim no nws siab tshaj plaws na los. Ntsia zoo li ntsia saum ntuj xwb los cov phooj ywg. Tom no ces kuj yog ib qhov chaw uas tuaj zoo nkauj tshaj plaws na. Ntawm no ces peb kev ces tuaj tim no tuaj na los, tuaj pem no tuaj, tuaj txog rau ntawm no, puag tim cov tsev tim tuaj na.